Sumpah demi apapun pegal banget sumpah. Aduh, tambah lagi nih ada batu. Wah, gak enak. Kenapa mendingan di rumah. Oke ya, sekarang jam berapa sih? 00.22 jam setengah 1. Jadi udah mulai rasa dingin ya. Tadi gua nggak dingin, apa ya, gerah karena banyak kegiatan. Gua api unggunnya mati ya jam segini ternyata ya, mulai dingin, rasa banyak nyamuk juga. Gua mungkin mau nyalain api dulu, terus pakai sleeping bag. Gua juga bawa autan, gak kepake tadi. Mau banyak ada asap sih, banyak enggak asap. Udah dingin banget ya kabar ini nih. Tidur agak nyenyak, kaki gua sakit, banyak kayu yang tajamnya sengaja masuk. Nyalain api dulu ya, baru kita tidur lagi pakai sleeping bag lah. Sepi ya. Sepi. Gua pegel. Oh nih nyamuk guys, ini loh. Aduh, sumpah demi apapun guys. Ini nyamuk. Sumpah demi apapun, sumpah demi apapun pegal banget sumpah. Aduh, tambah lagi nih ada batu. Wah, gak enak. Kenapa mendingan di rumah. Di tempat ada yang selawatan tuh, dengar di bawah ya, daerah Suamakmur. Api nih bikin khawatir mati terus. Saya gitu. Nah, sekarang jam 4, 03.53 jam 4 ya. Api mati lagi, mulai berdatang.
Ya, yang bilang keren-keren, enak-enak. Capek bos. Lu lihat tuh. Gue punya 2 hau ya. Kompor kayu bakar. Satu mati. Tuh hidup. Belum kayunya gua nampolin dulu, belum asapnya ke gua. Syahdu men, syahdu, perjuangan syahdu. Aduh ya Allah. Siap bener tuh ya. Aduh ya asap. Asap bos, asap. Bagi nyala sih tadi dah.
habis mandi salin tuh, di situ langsung beres-beres lah, beres-beres shelter, kita beresin, kita buang-buangin sampahnya. Mudah-mudahan 2 hari ini bisa monetisasi, bisa monet, jelas bisa monet ya, dapet duit, cuan. Udah dapet duit gue gamparin, orang-orang bilang ngapain gituan, tai-taian apa, gue samperin, gue cabuk kayak uang gitu. Aduh ya Allah, siap banget ya Allah. Sabar ya my kids, my istri kantor pusat gitu, istri kantor pusat. Aduh ya Allah, sabar ya, berusaha sugane video ya langsung viral juga, 50 juta penonton, 1 juta subscriber tuh, amin ya Allah, amin monetisasi ayeuna, amin. Aduh, siap ya Allah. Oh, orang beres-beres lah tuh. Nah, jadi semalam tuh gua tidur di sini. Gua bikin bipak di Kinayungan, dan izin dulu ya, apa tuh izin dulu, gua izin dulu sama yang punya Bang Kipli, tadi boleh, oke. Kan dia juga tuh lagi beres-beres apa ya, bersih nih pohon-pohon, jadi sekalian kayunya teh gua pakai ya buat tulangan ini. Gua juga pinjam itu sleeping bag punya Bang Kipli itu ya tuh, mantep sih, dia dapat hadiah katanya, Ciki Jaguar. Oh ya, ini peralatan gua. Nah, apalagi itu tuh Ferrocerium Road ya, gua waktu bikin video di sini tuh yang di sono, terus temen gua ternyata beli, pas beli tuh dia coba ternyata gak nyala. Aduh, pas gua coba ke sono ternyata nyala. Itu ada tipsnya, wah ada tipsnya, nggak bisa sembarangan. Ya udahlah, kita beres-beres dulu.